Berikut ini update transfer Barito Putra untuk kompetisi musim 2024-2025. Barito Putra resmi mendatangkan pemain bertahan asing milik PSIS Semarang, yaitu Lukas Gama untuk kompetisi Liga 1 musim depan. Mantan pemain asing Persib Bandung, yaitu Levi Madinda, resmi bergabung dengan Barito Putra untuk kompetisi Liga 1 musim depan. Penjaga gawang Bali United, yaitu Muhammad Darido, resmi bergabung dengan Barito Putra untuk kompetisi Liga 1 musim depan. Barito Putra pun dikabarkan tengah mengincar mantan pemain asing Persib Bandung lainnya, yaitu Daisuke Sato dari Liga Filipina. Barito Putra pun dikabarkan tengah mengincar pemain berkebangsaan Kamboja milik Bali United, yaitu Pripat Barga. Kabar terbaru, Barito Putra tengah mengincar pemain Persib Bandung yang dipinjamkan ke Dewa United, yaitu Robby Darwish.